senin gibi asil bir savaşçıyla tanıştığım için ziyadesiyle bahtiyar olduğumu bilmeni isterim. Ne istiyorsun benden? Dostluğundan başka bir şey istemediğime emin olabilirsin. Türk. Biz Moğollar dostumuzu ve düşmanımızı iyi seçeriz. İsteriz ki Ertuğrul bize dost olsun. Siz bana dost değil, düşman bile olmazsınız. Telaş etme Ertuğrul. Rahat ol. Sue. Kolay pes etmeyeceğini söylemişlerdi. Atla birlik buraya doğru geliyor. Adamların seni aramaya çıkmış. Tabii bulabilirlerse. Sizin gibi kancıklar er meydanında olduğu sürece zafer her daim bizimdir. Herkes farklı kollardan dağılsın. Kimse iz bırakmasın. Hayır, hayır Allah'ım. Hayır, hayır. Turgut. Hayır. Turgut. Topla kendini çocuğum. Ne mutlu sana ki gör şehit oldun. Gel yatıralım. Turgut. Yavaş. Yavaş anne. Ah kızım. Gülşen. Bu şeref. İkinci anda da sana yeter. Rabbim inşallah cennetinde ikimizi de muslada erdirir. Herkes. Çocuğum. Tamam. Bunlarla ayrı. Ama siz dünyayı aynı katiye bağrına mısınız? Durdun Demir baba. Ya Rabbim sen aklıma mukayyet ol.
Zalim yaşadıkça nefes almak bize haram olsun. Moğollar zalimlikleriyle her yeri işgal ediyor. Almak istedikleri diyarı önce korkuları saldırıyor. Aman diyeni bile kılıç çalıyorlar. Beyim, hiçbir iz yok. Su, su getirin. Beynim, beyimi öldürdüler. Beyim ölmüş. Beyimi öldürdüler. Beyim ölmüş. Cenab-ı Allah sana verdiği en büyük kutluk neymiş? Öğren vay vay. Öğren. Evlatları tarafından toprağa verilmek. Ama benim kaderime evlatlarımı toprağa vermek düştü. İki oğlumdan sonra kızımı da toprağa vermek. Bunca diyar gezdik. Her bastığımız toprakta bir can verdik. Nero'nun der ki, can verdiğiniz, kanınızla suladığınız bu topraklar var ya, neslimize yurt olacaktır. Biz kışı gördük, Demir Usta. Neslimiz bahar görecektir. Doğru dersin ama. Doğru dersin. Lakin ben kendimi diri diri kuyuma gömdüm. Aşağı gelip canımı almadan da bu kuyudan çıkmayacağım. Hem benim derdim ne ola ki
Şehitlerimizin durumu nedir Hassas? Duruşmanın yapıldığı yerde şehitlerimizin gömüleceği yerin hazırlıkları bitmek üzere. Akşam cenaze namazından sonra şehitlerimizi toprağa vereceğiz beyim. Yaralılarda son durum nedir artık? Mescidi borçluyla ikiye böldük beyim. Orada kadınlarla erkekleri, ebe kadınlarla tedavi aldık. Var. Elleriniz dert görmesin beylerim. Bildiğiniz gibi kardeşlerimiz kayılara kucak açtık. Onları perişan, aç susuz dağlarda bırakmadık. Yaralarını sardık. Peki ne yapacağız beyim? Bu gidişat nereye kadardır? Bize onların yanında durmak düşer. Dertlerine derttaş olacağız, acılarına paydaş olacağız. Asıl mesele, Moğol ejderhası bütün güçleriyle üstümüze doğru geldiğinde ne eyleyeceğiz? Onu düşün. Saadet'in köpek bilmenizi istedi efendim. Sultan Alaaddin baharı gelir gelmez tüm Oğuz boylarıyla bir olup üzerinize gelecek. Alaaddin kendini kurnaz sanır. Yeni dünya bizim Karabek. Cengiz Han'ın evlatları Çin'e diz çöktürdükten sonra bu topraklara da gelecek. Kardeşimi size getirin. Ertuğrul şehit etmişler. Hayır. Nasıl olmuş peki evlat? Yakmışlar da bütün ahaliyi yakmışlar.
Eğer Ertuğrul bana kul olmayı seçerse onu bu Anadolu'nun sahibi eyleyeceğim. Lakin tasması benim elimde olacak. Ve Alaaddin'e diz çöktüreceğiz. Ertuğrul'u getirin Erdoğan'a. Ağlayın şimdi. Bu kızı da Noyan için hazırlayın. Hadi! Başın sağ olsun Ayman. Başın sağ olsun Ayman. Başın sağ olsun Ayman. Başın sağ olsun Halime kızım. Başın sağ olsun Halime bacım. Ben erime göç yoluna düşmeden önce ayağına taş değmesin, rüzgar canını acıtmasın dediydim. Ama derler ki taşın değmediği, rüzgarın acıtmadığı tenini diri diri yakmışlar. Ertuğrul'un kanının hesabı sorulmadan hiçbirimizin başı sağ olamaz. Müstediği olasın kızım. O sadece benim kardeşim Halime'nin evladı değil. Ertuğrul benim de evladımdı. Eğer onun kanının hesabını sormazsam bu utançla yaşamak da bana haram olsun.
Abedime hoş geldin Ertuğrul. Afiyet olsun. Demek tapınakçıları dize getiren, Halep emiri El Aziz'le dostluk kuran, Selçuklu hanedanıyla evlilik bağlanan, benim cesur savaşçılarımın kanını acımadan döken yiğit sensin. Demek kadınlara tecavüz eden, döşeğinde bebeleri öldüren, bununla da övünen soysuz da sensin. Doğru dedin Ertuğrul. Biz bozkır yangınıyız. Bozkır bir kere tutuştu mu günlerce yanar. Kurunun yanında yaşı da yakar. Dünyanın gördüğü en büyük devleti kuruyoruz. Cengiz Han dünyanın yarısını aldı. Kalanı da biz alacağız. Böyle kutsal bir davada 3-5 leşin ne önemi var? Sizin devletiniz meyvesiz ağaç gibidir. Sökülüp gideceksiniz. Güneş kavuracak. Yok olacaksınız. Sizden geriye sadece zulüm kalacak. Sonra da sağa sola saldırıp kuduz köpekler gibi kendini dişleyerek yok olacak senin kurduğun devlet. Umarım ki o kuduz köpeklerin saldırdıkları arasında anam Halime, ağabeyim Gündoğdu ve hatunun Halime yoktur. Avradını da kendin gibi savaşçı seçmişsin. Elimizden kurtulup dayın Korkut'un obasına sığındığını öğrendik. Ama neye yarar? Selçuklu hanedanından Halime Sultan en fazla birkaç gün daha yaşar. Şansı varsa bir kış daha. Eğer düşmanımız olursa, er ya da geç bu acımasız savaşın kurbanı olacak. Avradında tüm sevdikleri. Gayrı bu kılıç evladındır.
senin gibi yiğidin elinde haksızlığın sesi olsun. Kazabı olsun inşallah. Ey maşallah. Sen de gel. Fırsatın varken beni neden öldürmedin? Benden ne istiyorsun? Senin gibi büyük bir savaşçının ölüsünden çok dirisi daha işe yarar Ertuğrul. Ben ancak Azrail'in olarak işine yararım Noyan. Ananın, avradının, ovandaki çoluk çocuğun barış ve huzur içinde yaşaması için gerçeği görmeni ve bizimle olmanı istiyorum Ertuğrul. Bizimle ol. Bizimle yürü. Bizimle kazan. Kardeşçe savaşmak, döşeğindeki bebeleri öldürmek bizim için kazanç değil, utançtır Noyan. Biz onurumuzla yaşarız. Haçlıların başına nasıl bela olduğunu öğrendik Ertuğrul. Seni senin kadar tanırız biz. Sultan Alaaddin çok yakında mutlaka ölecek. O zaman hepiniz açıkta kalacaksınız. Sana, babanı ve sevdiklerini korumak için bir fırsat veriyorum. Ya şimdi bizimle bir olur dost kalırsınız, ya da tüm düşmanlarımız gibi yok olursunuz. Teklifim için acele et. Sabah şu güzel sofranın tadı, şarabın esrikliği geçsin. Oturur uzun uzun konuşuruz. Doğduğum günden beri Cengiz Han ordularıyla savaşırız. Tüm sevdiklerim bir bir öldü. Buna ağabeyim Sungur Tekin de dahil. Şimdi tutmuş bana dostluktan bahsedersin. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दोस्तों क्या हाल है। दोस्तों इंशाल्लाह आज जो हमारा फिल्मोरा का ट्यूटोरियल नंबर 1 है, इसमें हम कुछ बेसिक सीखेंगे। तो सबसे पहले जी आपने फिल्मोरा को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। ठीक है, तो ये अपनी फिल्मोरा कहाँ से लेना है, इसकी भी एक वीडियो मैंने बनाई हुई है कि उससे आप जहाँ जितने भी सॉफ्टवेयर हैं फ्री में हासिल कर सकते हैं। गेट इनटू पीसी साइट का नाम है, वहाँ पे आप जाके सर्च करें तो आपको सारे सॉफ्टवेयर फ्री में मिल जाएंगे। ठीक है, उसके लिए आपको किसी भी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले जी अब हम देखते हैं इधर फिल्मोरा ओपन है। सबसे पहले हमारा पोर्शन है मीडिया का। ठीक है, मीडिया में मीडिया है, मीडिया के साथ है जी। मीडिया में आगे जो फर्दर ऑप्शन है वो है प्रोजेक्ट मीडिया। प्रोजेक्ट मीडिया, ठीक है, प्रोजेक्ट मीडिया में इधर हमारी सारी फाइल्स होंगी जो हम लगाना चाहते हैं खुद। ठीक है, इधर इंपोर्ट फाइल पर क्लिक करेंगे तो और इधर से जो भी फाइल है वो हम इधर लगा सकते हैं। ठीक है, तो उसके बाद है जी जो नेक्स्ट है वो है जी फोल्डर। ठीक है, ये भी इसी का ही मतलब है, एक फोल्डर है फाइल्स के लिए। ठीक है, उसके बाद है जी शेयर्ड मीडिया। ठीक है, इधर भी आप अपनी फाइल लगा सकते हैं। उसके बाद फिर फोल्डर है, और ये मतलब ये जो 4 ऑप्शन है ना फोल्डर वाले, ये हमारे मतलब हमारी मैनुअली हम इसमें जो चीज़ें अपलोड करना चाहते हैं इधर इंपोर्ट करके उनको हम एडिट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है जी सैम्पल कलर्स। ठीक है, सैम्पल कलर में हम कोई भी बैकग्राउंड कलर लगाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह वीडियो बैकग्राउंड कलर लगा होता है इस तरह। ठीक है, उसके बाद है जी सैम्पल वीडियो, ये काउंटडाउन वीडियो है जिस तरह ये देखिए, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। चलो मैं चलाता नहीं हूँ, कोई स्ट्राइक ना आ जाए। तो ये काउंटडाउन वीडियो है, तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ये सारी हैं, आप इनको डाउनलोड, ये पहले डाउनलोड हुई है तो बाकी को आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। उसके बाद जी हमारा जो सेकंड पार्ट है वो है इधर सॉरी इधर मीडिया में हम जो है मज़ीद और देखते हैं जी, हमारा है जी रिकॉर्ड का। ठीक है, रिकॉर्ड
रिकॉर्ड फ्रॉम वेब कैम, जो आपके लैपटॉप में या कंप्यूटर में अगर आपका कैमरा लगा हुआ है तो आप उसके ज़रिए से इस पे क्लिक करेंगे तो वो कैमरा रिकॉर्ड होने शुरू हो जाएगा। उसके बाद ये रिकॉर्ड पीसी स्क्रीन, इससे आप लैपटॉप की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद है जी रिकॉर्ड वॉइस ओवर, इससे आप वॉइस ओवर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है जी इंपोर्ट, ठीक है, इंपोर्ट फ्रॉम मीडिया फाइल, इसको आप इंपोर्ट कर सकते हैं मीडिया फाइल्स, एक मीडिया फोल्डर, पूरा फोल्डर आप इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। कैमरा और फ़ोन, यानी किसी मोबाइल, दूसरे मोबाइल जो आपके साथ इसके साथ कनेक्ट है उससे आप कर सकते हैं। उसके बाद है जी डाउनलोड मीडिया फ्रॉम फेसबुक, फ्रॉम इंस्टाग्राम, फ्रॉम फ्लिकर, तो आप इन साइट से भी ऑनलाइन इसे डाउनलोड करके इधर इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है जी इधर नीचे आ जाते हैं, ठीक है, सॉरी आगे हम आज ऑडियो पढ़ लेते हैं तो फिर बाकी चीज़ें पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं जी दूसरा ऑप्शन है ऑडियो का, ठीक है। ऑडियो में आप देखें जी इधर ऑल है, ऑल ऑडियो में आपके पास तमाम किस्म की वॉइस अवेलेबल है, ठीक है। ये दो है ड्रिफ्ट की और ये दूसरी है गैरेट बैमिज की और तीसरी है लिविंग पल्स गोज, ठीक है। ये आपके पास तीन जो है ये आपके पास ऑफलाइन अवेलेबल है, बाकी डाउनलोड करनी पड़ेगी आपको जिस तरह वो वीडियो है, ठीक है। उसके बाद है जी इधर काफ़ी सारी इसके आगे डिफरेंट कैटेगरीज हैं, यंग एंड ब्राइट है, टेंडर है, रॉक है, फोक है, इलेक्ट्रॉनिक है, साउंड इफेक्ट है, माई म्यूजिक है। माई म्यूजिक में आप अपना कोई भी साउंड आप इसको अपलोड कर सकते हैं। फेवरेट में भी आप कोई भी चीज़ आप जो आपको मतलब जो आप ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो इसमें आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह जी है आप इसमें इनको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना काफ़ी है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी चीज़ें पढ़ेंगे।